Ech war gëschter an d'Kulturfabrik iessen. Waars d'och schonn eng Kéier do? Nee, mee de Julien Arpetti an de Jhemp Poschet waren an der Kufa an de Jhemp Poschet huet eis 3 vu senge Romaner virgelies. Ech hunn aus 3 vu menge Romaner, Perle oder Pica, 8 Deeg an der Woch an dem neie Roman Klangfaarwen, Ausschnëtter erausgewielt, mat deene mer Iech an d'sechzeger Joer mathuelen. Nei waren an där Zäit och d'Partyen, den Thé dansant, de Kino, den Theater, den Tounband, de Kofferradio mat der Popmusik, de franséische Chansonnieren, den däitsche Schlageren. Dofir kommen an dësem Programm d'Lidder, déi zu där Zäit passen, net ze kuerz. Matzen a Paräis gëtt et eng Mausfal, déi Pigalle heescht, an zu Athen ginn et wäiss Rousen. An de Schlageren ass alles wäiss, wäiss Bierken, wäiss Wolleken, wäiss Dauwen. Ich will nen Cowboy als Mann, ich will nen Cowboy als Mann. Oh Mamm, wa mäi Papp meng Mamm géing héieren. Fir mech muss e Cowboy schéisse kënnen. Menger Mamm hiren, dee muss kësse kënnen. Dobäi hunn ech nach ni gelies an nach ni héieren an nach ni gesinn, datt e Cowboy kësst. My rifle, my pony and me, hat den Dott am Rio Bravo gesongen. De Josy wousst, wat e Reifel wär. Also, e Gewier, e Päerd an ech. Keng Rieds vun enger Fra. Ech weess net, wéi mäi Papp kësst. Mee et muss mam Kësse si wéi mat anere Saachen. Et gëtt Ënnerscheeder. Déi naass an déi dréche Kussen, déi kennen ech um Bak. Déi naass an déi déif am Mond nach net. A wéi ee Flecke kritt, weess ech och nach net. Junge, komm bald wieder. Bald wieder nach Haus, Junge, fahr nie wieder, nie wieder hinaus. Dat war sou schéin. D'Josette hëlt mech mat a seng Kummer, ganz bestëmmt fir mech ze tréischten. Et mécht d'Dier vum Kleederschaf grouss op a verstoppt sech derhannert, fir säi Plover auszedoen. Wa bei eis ee sech ausdeet, meng Mamm, mäi Papp, meng Schwëster, sinn ëmmer Dieren do, hannert deenen ee sech verstoppe kann oder déi een hannert sech zouspäre kann. Am Spigel vun der Kommoud kann ech meng Schwëster gesinn. Et huet säi Plover net méi un. Mäi Bléck fält op de Soutien. Meng Schwëster huet der schonn. Ech kucken ewech, ech muss un de Myrno denken, dee sot, et wär erlaabt, der eegener Schwëster hir ze kucken. Et misst een déi souguer kucken, da wéisst ee wat en erwaart, wann een enger anerer Moss hir géing gesinn, an dat kéint näischt schueden. Ech kann der Versuchung net widderstoen. Hatt strëppt sech e frësche Plover iwwer de Kapp, seng wujeleg Hoer luussen aus dem gedruddelte Plover eraus wéi aus engem oppenen Turban. Säin Hals ass elo fräi, an am Hals, op Fangerlängt, Ënnert sengem Ouer eng roudelzeg Plaz. Du luuss, seet et. Et mécht d'Dier vum Schaf zou. Ech dréine mech huerteg op d'Säit. Hatt kënnt eraus aus senger Stopp mam neie Plover un, ee mat engem Rollkoll. Gëff et zou, du hues geluusst. Wéi kënns du un déi rout Plaz? froen ech. Gesäis de, wat sot ech? Wie war dat? Froen ech entsat. Net de Papp, wann s de gemengt has, seet et. Weis nach eng Kéier. Et ass keng Weis, soss géif et sangen. Weis! Hatt zitt de Plover uewen ewech. Gesäis de, seet et, du bass net deen eenzegen, deem seng Haut bemoolt ass. Et muss laachen an teemelt mat de Fangere meng rout Strumm um Aarm. Ech komme mer es net zou. Wie kann esou eppes gewiescht sinn? En décke, ronne Fleck. Wéi wann ee meng Schwëster mam Hals geholl hätt an d'Daume wieren nach op der Haut ofgezeechent. Dat muss awer schéi wéi gedoen hu, soen ech. Hm, mécht et, fiert sech mat der Zong iwwer d'Lëpsen a pëtzt dobäi seng Aen zou. Hm, dat deet guer net wéi. Wie war dat dann? froen ech. Oh, wann de Papp et gewuer gëtt, seet d'Josette an dann näischt méi. Quand le feu de l'usine brille, je crois revoir toute ma famille qui s'occupe de moi en riant. Mon grand-père sur son dos m'emmène près de l'usine et me promet en faisant manger des croissants. Mon père qui n'était jamais là, ma mère qui l'attendait parfois, et moi je ne savais pas pourquoi. Un jour il s'était en allé, tout seul nous avait laissé, on n'oublie pas ces choses-là. La vie ne fait pas de cadeaux. Mais la vie, c'est quand même beau. Weess de, sot et, d'Mamm an de Weiler begéine sech an der Bakstuff. A well de Weiler näischt méi bei senger Fra ze naschele kritt, verstees de, seng Fra huet him a punkto Séissegkeeten net méi vill ze bidden an hie späert hire Schiefchen och net méi sou dacks op. Ech hu mer d'Oueren zougehalen, awer d'Odile huet mer d'Hänn ewechgerappt. Lauschters de mer wuel no? huet et gejaut. Seng Aen hunn e Punkt fixéiert an du ass et weidergefuer. A wann hien Zäit a Loscht huet, an der Mëttesstonn zum Beispill, ze schmaachen an ze naschelen, da fänkt e fir d'éischt un ze triwwelen an ze trätsche wéi am Deeg. An d'Mamm léisst sech dat gefalen, well si huet d'bäckesch Hänn esou gär. An dann dréint de Bäcker duerch vum villen Dréinen an Triwwelen, Frieden a Knieden um Fraendeeg. An d'Mamm, déi kënnt net méi no mat zielen, si weess nach net, am wéivilten Himmel se schonn ukomm ass. Awer dat mécht hir näischt aus, well si ass am Gaang ze fléien. An de Bäcker huet net nëmmen d'Hänn zu Hëllef geholl, fir ze heemelen an ze tëlteren, mee och seng Lëpsen a seng Zong kommen an den Asaz. Hien dréint duerch an dréint op a wibbelt a réngelt sech a mat senger Zong geet en un hir zaart Schockelaskneepercher lecken a suckelen an iwwerdeems triwwelt an tëltert en un de Schwabbelpuddingen. Al op! An da leckt hien der Mamm hir zockerséiss Haut mat senger Zong vun der Nuebelschneck bis of op déi Plaz, wou et gloust an hëtzeg dubbert. Jo, hie leckt d'Haut mat der Zong, wéi wann e Pudderzocker vun engem Paangech géif lecken. Awer e leckt net nëmme mat der Zong. Well en ass elo esou gourmangseg, datt en denkt, e kéint sech och nach e Fläppche Schmand mam Fanger aus der Crème Flütt klauen. An de Bäcker Weiler stibitzt sech elo der Mamm hir Roséngen. Hie stibitzt sech d'Rosénge vum Kuch an hie sabbelt fiichte Pudderzocker eran an hire flaumegen, dräieckege Kichelchen. An hien ass voll mat pechegem Miel a si ass voll wootlechem Zocker. An d'Mamm, déi weess emol net, ob si schonn am siwenten Himmel ukomm ass, well si hat sech iwwerem Fléie verzielt. Dat ass nach net fäerdeg.